Lakad na. Sige, go. Go, go. 1, 2, 3. Abang. Hoy, why? Hoy. Why? Sige. Sige, go. Go. Dito. Nagagaya siya si Tokyo. Ano ba yan, Max? Oo. Ako na ang gabay ng amin. Samuel, come here. Come here. Yeah, very good. Pedal mo. Push. Ikot. Forward. Sige. Forward. Dali, forward. Yan. Ikot. Dali na. Forward. Yan, ganyan. Diba? Kabila. Dito. Dito, Samuel. Come here. Dali. Sige. Ang bigat mo kasi. Sige. Let's go back. Oops. Let's go back. Ano mo to? Let's go back. Uwi ka ga? May base ka? Dali. Sige. Okay, go. Look. Ganyan. Ayan. Hindi. Come here. Sige. Sige. Ano na, tutulungan kita. Sige, 1, 2, 3, go. Sige, ano mo yung paa mo? Sige, bike mo. Ano mo yan? Sige. Round and round. Dali na, Dali. Sige, tulak. Sige, go. 1, 2. Dali na. Pedal. Pedal ka. Sige, 1, 2, 3. No. Huwag mo alisin yan. Sige, okay. Go. Sige. Sige, ano mo? Dali, Samuel, ano mo? Ipidal mo ang paa mo. Yan. Para ma-push ka. Sige, kabila. Samuel, come here. Forward. Come here. Samuel. Dali na. Dali. Forward na. Sige. 1, 2, 3. Forward. Bigat mo kasi. Hindi mo kita. Sige. Samuel. Straight up lang. Sige. Riding bike. Sige. Pabalik. Sige. Pabalik naman tayo. Come here. Pabalik.